Hello, hello, an dam ṭha hna maw? October 28 zanlei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Tuzanglei thawngpang kan ruah ding pawl hi thawngpang thar lawngte a si i tuchun ah thar in thawngpang kan theimi lawngte a si. I tuzan kan ruah dingmi hi 1 to 4 a si lai i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi te hna lai. I pakhatnak ah tuzanglei kan ruah te dingmi cu Tidim ah a ummi sac ralhrang cheukhat Tongzang lei ah pan in an kal timi thawngpang chia kan thei ṭhan. Tidim khuachung a ummi sac ralhrang thazaang cheukhat cu Tongzang lei ah an pan cuahmah timi thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in thil sining tanglei kan van zoh te hna lai. A pahnihnak ah sac ralhrang thimnak tuah hlan ah tlangcungmi le hriamtlai phu vialte Malaysia Prime Minister nih tonbiaruahnak ngeihpi a tim hna timi thawngpang ṭha kan theih i atutan Malaysia Prime Minister nih tlangcung hriamtlai tonbiaruahnak ngeihpi a timmi hna hi kei ka ruah ning ahcun thawngpang ṭha kan thei te lai ti ka ruah i mah kong he pehtlai tanglei ah zeitindah Malaysia Prime Minister nih bia a chim timi kha kan van fianter te lai, kan langhter te lai. A pathumnak ah India le Kawlram, Myanmar ramri ah Chin ralzaam ngakchia nu pakhat motor panak an nunnak a liam timi thawngpang chia kan theih. Mah thil zeitindah caan, thil sining zeitindah si timi kha tanglei ka van zoh te lai. Cun a palinak ah thaizing thawk in Hakha khuapi ah zan lengchuah a nga ti lai lo timi thawngthanhnak an tuah cang. Mah kuan biapi takmi si i mipi zong nih daithlang kan ṭha lo. Hakha khuapi dirhmun a ṭha ti lo. Cun election zong a nai thluahmah cang i atu October ca van dih lai November, November thla chung le December thla cheu tiang hrawng thladong lei tiang hrawng hi kahdohnak hi a van fak ti lai ti ka ruah i Hakha hin zeidah a dirhmun si ti lai timi ka thei lo. Le hmun dang kaa dang cu atu ah kahdohnak an thawk pah cang. I Hakha lei zong chaklei Chinram lei zong hi meithal a puak thluahmah ti lai tiin ka ruah. I thil sining Hakha lei nih thawng an thanmi kawn pehtlai in a tanglei kan van langhter te lai i zei si poah ah thawngpang chung kan luh hlan ah atu tiang kan YouTube channel subscribe a tuar lo na si ahcun kan YouTube channel subscribe a tuah ve ding kan sawm hna. Zeiruang dah YouTube channel subscribe tuah kan sawm hna kan sawm hna ti ahcun kan YouTube channel subscribe nan tuah ahcun nifatin thawngpang kan chimmi nan phone ah notification lut lai i nanmah nih kawl hau lo tein voikhat nan hmeh lai i thawng nan ngaih khawh colh peng ve lai. Cucaah Chinram, Kawlram, ramhnih ram thumnak thawngpang theiping na duh ve ahcun kan YouTube channel The Chinland Information YouTube channel Chinram, Chinram thawngpang timi hi subscribe tuah ve ding in biahmaiṭhi phun ah sawmchi ka van i duh hna si. Okay, thil sining tongzang lei ah zeitindah an dirhmun si. Tidim le Tongzang karlak sac ralhrang khoika dah an phan cang i Tongzang ah hin zei phu dah an um timi pawl zong kha fianternak ka van tuah chih te lai i ka i thawngzam cheukhat nih an ṭial ning khan ka van rel hmasa lai i thil sining kha tanglei ah kan rel dih hnu ah keimah nih comment le reaction ka van tuah ṭhan te lai. Tongzang khuapi lei ah sac ralkap tam ngai rallam an sial. Chinram Tidim khuapi ah sac nih vanlawng in ralkap thazaang tam ngai an chap i Tongzang khuapi lak ṭhan ding ah nihin October 28 zinglei suimilam 8 hrawng ah Tidim khuapi in Tongzang khuapi lei ah rallam sial in an kal kong tualchung mi nih an chim. Tuzing ah khan Tidim i a ummi sac ralkap pawl Tongzang lei pan in an kal. Ralkap thazaang hriamnam thazaang a tam ngai. Atu hi Tongzang khuapi in meng 20 hrawng aa hlatnak Zalui tiva hlei an phan cang. Pehzulh in rallam an sial le sial lo tu cu theih a si rih lo tiah Tidim peng tualchung mi pakhat nih a chim. October ni 14 ni ah khan sac nih vanlawng in Tongzang khuapi ah bomb an thlak i umnak inn cheukhat a rawk. Tongzang khuapi cu Chinland Council chungtel CDF Tongzang nih an humhak i an kilvengmi a si i a ra laimi December thimnak ah khin sac nih thimnak tuah an timnak hmun a si. I a tanglei van pehchapmi Tongzang khuapi lak ṭhannak ding ah hin sac nih October 26 le October 27 ni ah Kalaymyo um sac ralkap tam ngai cu vanlawng in voi hra hrawng Tidim khuapi ah a ṭhum hna i Tongzang khuapi lei panh i rallam an sial colh hna tiah theih a si. Eka zawn zeidah keimah nih reaction tuah ka van duh comment pek ka van duh ti ahcun pakhatnak in Tidim in sac ralhrang zeitindah an chuak khawh timi kha. van chim ka duh hmasa. Tidim peng ah hriam a tlaitu Tidim khua pawng ah a ummi hna hi Chin Brotherhood chungtel AA he rianṭuanṭi PDF Zoland an si. PDF Zoland control area lei in sac ralhrang hi an chuak. I PDF Zoland nih hin zeiruang dah sac ralhrang an kham lo? Zeiruang dah an lanter? Zeiruang dah Tongzang lei kal khawhnak ding sac ralhrang lam an sialpiak timi hi ruah awk ngai a si. Nai ah Min Aung Hlaing nih election ka tuah lai ti phun a ti ti a van ti i Kalaymyo hrawng a van cawlcang. Ralkap pawl a van chia hna. A ralkap thazaang tampi Chinram le a van kai hrawnghrang ah khan kan theimi cu Zoland le ZRA rian an ṭuanṭi ti si. Zoland zong Tidim an si, ZRA zong Tidim an si. Zeidah chim ka van duh ti ahcun ZRA zong nih Tidim hriamtlai kan si an ti i Zomi Revolutionary Army kan si an ti. PDF Zoland zong nih Tidim hriamtlai kan si an ti ve. I zeiruang ah dah Tidim khua chung i a chuakmi sac ralhrang thazaang tampi Zoland nih an kham hna lo. Ziah an lanhter hna timi kha mipi nih kan ruah awk ngaingai a si. Atutan election tuahmi ah online chung tampi ah Zoland le CNDF tel an i tim lo. Tel na tim lo ti tikah sac ralhrang khamh le buaibaiter an i tim lo timi kha online chuan tampi an ṭial. I mah kong an ṭialmi van zohchih in atutan Tidim khua chung in sac ralhrang olte an chuakmi le Tidim khua chung i awl zamak tein sac ralhrang Tongzang lei ah hmai an nawrmi zoh tikah Zoland nih hi sac ralhrang khamh an i tim lo ti cu a fiang. Khamh an i tim lo mi si Tidim kah an i tim tim cu kaa fiang lo. I Tidim kah an i tim hna i an kham lo sual ahcun thil dang si. Asinain Tidim kah i tim ṭung lo i atutan anmah lampi, anmah umnak lei sac ralhrang ol tein an kaltermi hna le an chuahtermi hna hi hmailei ah Tidim hna an kah lo sual i hramhram i an chuahtermi hna si ahcun mipi nih nan fian a hau. Sac ralhrang he rian an ṭuanṭi maw silole ZRA he cu rian an ṭuanṭi. ZRA cu sac ralhrang he a pehtlaimi an si. I sac ralhrang he a pehtlaimi ZRA he rian zong an ṭuanṭi i hmunkhat ah ral doṭi ding an ti. ZRA nih cun Myo Hlan cu do le kah cu aa tim lo. ZRA he ṭuanṭi, ZRA cu Myo Hlan in ṭuanṭi an si. Atu ah Kalay Tongzang le Tidim karlak Zalui tiva an phan cang. Zalui tiva, Zalui tiva le Tongzang cu meng 20 te lawng a hlat cang. I meng 20 a hlatnak in hin a hlatnak tiang an phan cang i zeidah an va tuah timi cu ka thei lo. Asinain keimah ka ruah ning le ka hmuh ning ahcun atutan ZRA ZRA umnak lei ah sac ralhrang kalmi hna hi ZRA he rian an ṭuanṭi lai i Tongzang le Tongzang peng ah ummi CC ralkap CDF Tongzang cun CC ralkap chung CNA cun ka khi Thado ti pawl zong an um. Mah hna pawl umnak hmunhma hin lak le chut an tim hna ti cu a fiang. An lanh ahcun atu cu Mengkul lawng a hlat nain um cang cu. Mengkul cu tluk ah a hlat ti lo. E zeidah chim ka van duh ti ahcun ZRA zong Myo Hlan he an ṭang ṭi lo tiin CB upa pawl nih online chung an aukhuan ah an phuan. Atutan ZRA umnak le sac ralhrang an panmi an panmi zoh tikah ZRA he CC ralkap an do ṭi an i timtim ca fiang. I keimah ka hmuh ni ahcun zeitluk an thazaang va ṭhawng sehlaw va cak hna hmanh sehlaw chikkhat te khi va la hna hmanh sehlaw ZRA an si ah CC sac ralhrang si ah Tongzang khuachung ah hin sau an uk kho la lo. Cun mipi kan ṭhawng i kan ralkap hna hriamnam le meithal kuan a zatawk in kan cawkpiak khawh hna i kan chiahpiak khawh ko hna ahcun sac ralhrang zong nih a kan tei la lo i ZRA zong nih a kan tei la lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Tongzang le Tongzang peng ah ZRA le CC ralkap an umṭi. Chak le thlang phun in an um. Cun Tongzang peng cheukhat ah SS, ZRA pawl an um rih. Chim ka van duh cu zeidah a si ti ahcun atutan sac ralhrang thazaang tampi Tongzang lei pan in an kalmi hi kei ka hmuh ni ahcun ZRA he i bawm in CC ralkap ZRA nih kum li le cheu chung kum li le cheu leng CC ralkap umnak Tongzang le Tongzang peng lak le uk ai timi a ka lengmang bantukin atutan hi sac ralhrang an pu an pa ra phan cang i an pu an pa nih bawm in CC ralkap umnak hmunhma pi hi ka i lak an i tim timi keimah keimah le kam ka hmuh ni a si. E ka ruah ning ka ruah ning si lem lo in keimah ka hmuh ni ahcun an zanmang a tling lai tiah ka ruat lem lo. an zammang tling lem a tling lai tin ka ruat lem lo i zei si poah mipi tu nih kan ralkap hna ca thlacam bawm hna usih law SAC ralhrang nih hmun kip ka kip ah kan nam. CC ralkap CC ralkap CNA le CDF tampi i bawm in CC chungtel i bawm atu khi kale kale ka baw pawng hrawnghrang le hmun dang ka dang thlanglei Chinram ah kale kam kale peng hrawnghrang ah kahdohnak an kalpi cang i cheukhat ah cun an kalpi cang cheukhat cu an kalpi rih lo. Im CC ralkap le mipi ralkap NUG tang um PDF PDF pawl sinah seh cun CC ralkap CNA le CDF i bawm hna tu ah SAC ralhrang an umnak cheukhat an phawm i an kah thluahmah cang. E zeidah chim ka van duh ti ahcun biatak tein CC ralkap nih hmun kip ka kip ah i ṭhek in SAC ralhrang hi an kham kham an i tim i an kham cuahmah lio a si i a tang rihmi zong kahdohnak hi CC ralkap nih biatak tein an kalpi te lai. CB an cawlcang rih lo. CB cu anmah nih an kal i SAC ralhrang nih um awk ṭha lo i an kah hna dah ti lo cun meithal an puah lai tiah ka ruat lo. I zei si poah tutan Tidim in a chuakmi SAC ralhrang Zoland nih olte an kaltermi hna rua tiah ngei ca chia ngaingai. Tidim kah hna na timi ka chim cang bantuk i an chuahtermi hna le an lantermi hna si ahcun phun dang. Asinain Tidim an kah lo i an chuahter hrammi a si ahcun a caan phak tikah mipi nih nan thai te lai i mipi sinah fiang tak in The Chinland Information nih ka van langhter ṭhan te lai timi kha chimchih ka van duh i zei si poah ah Tidim, Tidim in Tongzang le panmi sac ralhrang thazaang a tam ngai caah mipi zong nih thlacam bawm hna usih law Tongzang CDF, Thatau, PDA Tidim zong han tel ti lam ka thei lo. Mah hna si hna seh cun CC ralkap CNA i bawm in an ṭhuat te hna lai ti ka ruah i Hualngo ram lei hin a tel ti lam tel lo tim cu ka thei lo. Zei si poah ah teinak cu Pathian kut ah a um i kannih cu a biakmi a nungmi Pathian kan biak bantukin kan ral tampi nih a kan nei ko men lai. Asinain kan ral teinak taktak a kan petu le kan ral a kan dopi taktu cu kan biakmi Pathian si bantukin Pathian sin thlacam ko hna usih law Pathian bochan bu in kan ralkap hna zong nih ral an do i teinak kan hmuh piak nak hna kan umnak cio thlacam zong bawm hna usih dirkam hna usih tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Okay si ahcun a pahnihnak chung kan lut hna lai i a pahnihnak cu SAC nih SAC ralhrang nih thimnak tuah hlan ah An tuah hlan ah tlangcung tlangcung mi le hriamtlai phu vialte Malaysia Prime Minister nih tonbiaruahnak a ngeihpi a tim hna timi thawngpang kan theih. E Prime Minister nih Malaysia Prime Minister biachim ning he pehtlai in tanglei ka van langhter te lai. Ka van langhter tuah hna lai. Kan zohṭi tuah hna lai. Senior General Min Aung Hlaing hruaimi SAC Ralhrang nih thimnak an tuah hlan ah tlangcung mi le sac a dotu hriamtlai phu vialte Malaysia ram Kuala Lumpur ah tonbiaruahnak ngeihpi a tim hna kong Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim nih a chim. ASEAN Chairman Malaysia ram nih tlangcung hriamtlai phu 27 tel in sac a dotu vialte cu thimnak tuah hlan ah tonbiaruahnak ngeihpi a tim hna i Myanmar ram buainak ah Myanmar rammi Anmah pumpak hmaisung hmaisuan an si ah an si an hau kong le sac thimnak ngiatthlaitu dingah sawm an sinak dingah sawm an sinak cu ASEAN nih an i ruah cuahmah lio kong Malaysia Prime Minister nih a chim. Tonbiaruahnak ngeih ding le minung hawi cung zawnruahnak ngeih Zawnruahnak he bawmhnak pek ding in forhfialnak kan tuah. Myanmar ram buainak hin cu Myanmar ram mi anmah pumpak nih hmaisuan in an ṭuan a herh tiah Anwar Abraham nih a chim. Sac nih Asia hnatlaknak panga an tlamtlin lo ruangah sac ralhrang hruaitu pawl cu Asia Summit le tonbiaruahnak dang ah i tel kho lo ding in pehzulh in an phihkham hna kong Asian Foreign Minister nih pawl nih an langhter timi kha amah lei thawngzam hna nih an langhter ni si. Eka zong zeidah comment pek ka van duh ti ahcun Malaysia Prime Minister nih tlangcung hriamtlai dihlak ton biaruahnak ngeihpi a timi hna hi a tlamtling a tlam a tlin hrat ahcun kei ka hmuh ning ah le ka hngal ning ka theih ning ahcun Bawmnak tam ngai kan hmu te lai ti ka ruah i bawmnak ti tikah hriamnam maw kan bawm ti lai thil dangdang ti ka thei lo. Asinain Asia ram nih awl tein ram pakhat a buaimi kong he pehtlai in bawmnak pek timi hi a fawimi thil si lo i zei si poah kei ka ruah ning ahcun Malaysia Prime Minister nih hin zeitindah Kawlram nan dothlennak kong he pehtlai in kan na bawmh khawh hna lai. Tahchunhnak ah tu ah Malaysia Min Aung Hlaing hi India zong nih India he pehtlaihnak a ngei. Russia zong nih a bawmh, China zong nih a bawmh, North Korea zong nih a bawmh tikah bawmtu tampi a ngeimi he zeitidah lam kan phi piak lai timi tete le thil sining tete Kawlram dirhmun le situation kha a hal te hna lai i thil sining zohchih in Malaysia Prime Minister le Asia nih bawm ding le Min Aung Hlaing cawlcanghnak ṭhalo mi vialte phihkham ding in a tawlrelpi ṭheo te hna lai ti ka ruah. E kha vial kha siseh law atutan Malaysia Prime Minister biachimmi kha tlawmpal tlawmpal reaction tuah ka van duhmi cu Myanmar ram buainak hin cu Myanmar ram mi anmah pumpak nih hmaisuan in an ṭuan a herh tiah Awar Abraham nih a chim. Ka chim tawn bantukin kan ram buainak le kan Kawlram le kan Chinram buainak hin cu kanmah Chinmi le Kawlram mi nih kan buaipi a hau. Miphun dang kan i bochan chung cu teinak taktak hmuh timi hi a fawi lai lo. I kanmah Chin tangka, kanmah Chin thazaang, kanmah Chin fimnak, kanmah Chin hriamnam in kan do lai tiin kan thinlung kan i seh chih ahcun teinak kan hmu lai. Asinain tahchunhnak ah Malaysia, US, Canada, Denmark, or Norway, India hna kan i ruahchan i anmah nih a kan bawm lai, teinak kan hmu lai kan ti chung cu duhning teinak kan hmu kho la lo, fawi tein kan hmu la lo. Kanmah nih zeitindah kan do lai i kanmah nih zeitindah kan tei lai? Kan ram lila hin kanmah nih zeitindah freedom kan pek lai i freedom set kan set lai timi kha kan ruahchan ahcun teinak kan hmu kho lai. Acu si loin miphun dang i bochan tahchunhnak ah CB pawl bantuk AA hna i bochan i Chinram kan sersiam lai timi cu ralchia a si. Mah miphun cungah ralṭhat ngang, mah miphun dohnak ah ngam ngang i ralṭhat ngang i miphun dang a ṭihmi hriamtlai phu Chinmi kan si sual ahcun nizak taktak kan si lai. Kan pupa thil tuahmi tuahsernak kha philh lo ding. Zeitluk dah ral a ṭhat, Lai meithal he Lai Laithil he namtong he hretlung he British ral an ra toh. Cu ve bantuk ah atu chan ahcun kan pupa chan ah Lai meithal lawng si. Atu chan ah cun AK zong kan hmang. Meithal ṭhaṭha kan ngei, kan ngei cang. Drone tiang kan ngei cang. E, kanmah tein kan ram kan sersiam hau, kanmah tein kan do hau. Miphun dang kan i bochan chung cu pakpalawng ah kan i chuah lai. Cu ve bantuk i mipi zong nih kan ralkap nih do ko hna seh nan ti ahcun a kal kho fun la lo. Mipi le ralkap rian kan ṭuanṭi i mipi le ralkap karlak i ramdaihnak ṭha te a kal i Chinmi kan si Chin, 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 Chin ralkap le Chin mipi nih kan ram cu kan ram i kan ral cu kan do lai i kanmah lila nih kan ram kan sersiam lai timi lungthin kan ngeih hlan lo chung cu teinak kan hmu la lo. Khakha mipi nih kan fian a hau. Cucaah zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan Malaysia Prime Minister Anwar Abraham bia chimmi hi a sawsawh si lo. Amah nih a chimmi hi amah nih a tawn cang tinak si. Malaysia ram atu ah an freedom ka ti la cu ramrum pakhat ah a chuah. Chim duhmi cu Malaysia ram ah mah bantuk lungthin hi hruaitu hna nih an rak ngei cang ti ca a fiang. Malaysia ram kanmah nih kan sersiam lo ahcun ho nih dah kan sersiam piak lai? Miphun dang, ram dang, US, Canada, Australia te pawl i bochan in kan ram kan sersiam ahcun a sa kho lo timi lungthin an ngei. Cun miphun dang bochan in kan ram kan sersiam ahcun hmailei miphun dang thinlung ah credit um dingmi cu Chinram tham cu kanmah nih kan bawmh hna le an sersiammi timi kha um lai. I chim ka van duhmi cu Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim nih a chimmi bia hi Chin mipi dihlak nih kan i nunpi dingmi bia pakhat zong a si. Kan ram cu kanmah lila nih kan ser, kan ser lai. Kan thisen in kan sersiam lai. Kan chawva, kan nunnak, kan thazaang, kan ngeimi dihlak in kan ram caah rian kan ṭuan cio ahcun teinak hin kan hmu hrimhrim ko lai timi kha tuzan lei ah Mizo sorry Malaysia Prime Minister biachimmi kong he pehtlai in siseh, cu tlangcung hriamtlai le Asia i tonbiaruahnak ding kong or Prime Minister Malaysia Prime Minister he i tonbia tonbiaruahnak ngei ding kong he pehtlai in kan chim khomi siseh law minung ka si keimah ka hmuh ning le ka ruahnak kha ka van biachimmi si i nanmah nan hmuh ning le nan ruah ning kha comment zong rak ṭial te ding in kan sawm hna. A si cu pathumnak ka lut hna lai. A pathumnak cu India le Kawlram, Myanmar ram ri ramri ah Chin ralzam ngakchia nu pakhat motor panak i a nunnak a liam timi thawngpang chia kan theih. Thil sining a tanglei ka van zoh tu hna lai i India ram Myanmar ramri Manipur ramkulh Tengnoupal pengkomh ah aa dormi Chin ralzam ngakchia nu Siangngakchia nu pakhat cu nizan October 27 ah khan thing a phurmi motor nih a pa sual caah a nunnak a liam kong Tengnoupal pengkomh ah aa dormi Chin ralzam hna nih an chim. A nunnak a liammi ngakchia hi Hling Ngai Thim kum 20 le kum ruk a si i Satang khua pawng i a ummi khua pakhat ah an chungkhar in an i dor. Sianginn an kainak Satang khua ah an ṭuanmi siangngakchia pumpuluk chuih zuamnak ah a ṭapa he cycle in an kal lioah thing a phurmi mawṭaw Tata nih a pa hna caah ngakchia nute cu mawṭaw nih a paw ah a rial i hmaikhat te ah a nunnak a liam. Cun a ṭapa cu hliamhma a tuar tiah Tangnawpal pengkomh ah aa dormi Chin ralzam cheukhat nih an chim. A nunnak a liammi ngakchia nute cu Burma Refugee Community Kabaw Village BRCK sianginn ah tangkua a kai liomi a si i Shan ramṭhen Tamu peng Weshu khua ah khuasami Pu Thong Khalet le Pi Neng Nei Ching hna i an fanu a si. A pa tu motor a khalmi pa hi zei bantuk dantatnak dah an pek lai timi tu cu hngalh a si rih lo. Atu hi khuami ṭuanvo ngeitu hna le ralzaam hruaitu pawl ceihmainak an ngei lio a si tiah Tengnopalh pengkawm ah ai dormi Chin ralzaam hna sinin theih a si. Hika zong zeidah comment le reaction tuah ka duh ti ahcun miphun dang ram ah ralzaam mi mah bantuk in kan Chinmi nih an nunnak a liam timi thawngpang thei cu lung a fak i ngaih a chia. Asinain kan ṭhutnak hmun in zeihmanh kan tuah khomi um lo Chin mipi nih. Kan ṭhutnak hmun in kan tuah khomi le kan umnak hmun kan tuah khomi cu an ngaihchiatnak hrawmpi le kaltakmi chungkhar hna thlacam bawm le a ṭapa a nunnak a himmi, a hliamhma a tuarmi, a hliamhma dam khawhnak ding caah thlacampi, thlacampi le kan umnak hmun in ngaihchiatnak hrawmpi kha a si. E zei si ah zei si poah zei ruang dah mah tu thawngpang hi ka ka than i ka chim chih ti ahcun khawika kan umnak hmun paoh ah kan fim kan fimkhur a hau. Tlaihhrem thawngpang kan theih ralzam chungin, accident thawngpang kan theih ralzam chungin, dawi ṭhawl thawngpang kan theih an ram chung chuah timi thawngpang kan theih. Khoika kan umnak poah ah fimkhur kan hau. Mit kan ngei ko ti lawng a za lo, ke kan ngei ko ti lawng a za lo. Kan ngeihmi kan mit hi zeitindah kan ven lai, zeitindah kan au lai i zeitindah kan ṭhutdir lai i lam kan kal ah siseh zei thil kan tuah poah ah miphun dang ram ah kan um timi kan hngalh a hau. Daithlang awk kan ṭha lo. Atu lio pakhatnak kan philh lo dingmi cu khoika kan umnak poah ah kannih cu ralzaam kan si. Kan Chinram a ṭha lo, kan Kawlram a ṭha lo timi philh lo awk, philh awk kan ṭha lo. Miphun dang he i kom tuk zong hi nizak ding kan si atu lio kan dirhmun ahcun. Miphun dang hawikom va nei tuk hna hi nizak ding ka si. Kei keimah tahchun ah van i lak la tu hawikom tampi ka ngeih dik. Miphun dang he kaa kom tikah ṭha thing ka kom hna lo kei. Ka miphun a simi Chin miphun, Kawlram miphun sinak um. A ruang cu thil pakhat ka va cang sehlaw miphun dang pa ka kommi nih hin ka buainak taktak he a ka buaipi la lo timi kaa fiang tuk. Ka ngaihchiatnak hi miphun dang pa nih a ka tuarpi la lo, miphun dang nu nih a ka tuarpi la lo timi ka theih. Ralzam menmei timi lungthin an keng lai. Ka chim duhnak cu ralzam ka si lo. A caan ah khual ka tlawng tawn, India ram hna kum caan um, Chin ram hna kum caan um. Hmun kip ah kip ah kaa chawk. Le ka chim duhmi cu ka tonmi thil tampi a um tikah mipi sinah kan share, sharing kan tuahmi hna an si. Keimah nih ka tonmi le ka hngalhmi thil kha mah bantuk thawngpang kan theih tikah ka van ten chin lengmang mi si. E miphun dang ram ah kan um tikah miphun dang ba vai bochan kha kan lung a chia lo ding. Chinmi kan si, kan ram a ṭha lo. Lawlaw se cu nan thinlung nan chia dingmi cu miphun dang ram nan um tiah ralzaam kan si timi kha philh lo ding. Kan ram le kan khua kan um lo timi kha philh lo ding. Khoika kan umnak poah ah tu lawlaw se kan dirhmun ṭhat lo caah miphun dang nakin fimkhur deuh kan hau i miphun dang nakin fim deuh kan hau i miphun dang nakin zeizong vialte ah i ralring deuh kan hau timi zong kha tuzaan le chimchih ka van duhmi a si. Atutan motor pa nakin nunnak a liammi kan farnu kong chungkhar hna nulepa nan ngaihchiatnak The Chinland Information Channel YouTube nih kan hrawmpi hna. Pathian tu nih in hnem ko hna seh timi kha a donghnak van chim chih ka duhmi a si. Okay, a palinak a donghnak kan lut hna lai. A donghnak he kan ruah dingmi he a biapi takmi si i mipi nih ṭha tein ngaih khawh rak i zuam te law. Thaizing thawk in Hakha khuapi ah zan lengchuah an nga ti lo, an khap cang. Thaizing thawk in Hakha khuapi ah zan ah lengchuah nga ti lo. An mui cang ti bak in cu shutdown an tuah cang lai i curfew an kalpi cang lai. E zeitindah thawng an than timi kha tanglei ka van rel hmasa lai, comment ka van pek chih te lai. Chinram khualipi Hakha a ummi tualchung mi cu huhimnak kong he pehtlai in thaizing October 29 thawk in a ra laimi 2026 January ni 31 tiang khi zan ah leng chuah lo ding in CDF Hakha Central Council nih thawng an thanh i nawlngai lo mi nawlngai lomi cu fakpi in dantatnak pek an tim hna kong nihin October 28 ah cathanh an chuah i theihternak an tuah statement an chuah tinak si. Kawl ralhrang nih nifatin zek vanlawng in mizapi umnak hmun biakinn, sianginn ti bantuk a ka lengmang lawng si loin mizapi ṭhiphaih thlirhkomh in rampi thimnak general election cu hramhram in tuah an tim cuahmah cu zapi theih a si. Rampi thimnak min hmang in zeitik caan paoh ah lam cunglei in inn kip ah minung chek le tlaih a tuah lengah Chinram a bik in Chinram khuapi Hakha zongah vanlawng he vanlawng le helicopter in ralkap thazaang a chap lengmang cang. Cucaah cun Hakha, Hakha um mizapi nih thaizing October 29 in a ra laimi ṭhawn 2000 kum thawng hnih le kum 20 le kum ruk January thla tiang zan suimilam 7 in zinglei suimilam 5 tiang a hung hman leng kan chuak piak hrimhrim hlah u. Atu i nawl kan chuahmi hi mizapi lei nih ralring ngai in na kan bawmnak lai thong kan i thanh hna i nawl a ngai lomi cu dantatnak fakpi in kan i pek kan i pek hna lengah kahdohnak ruang i a chuakmi thil kongah ṭuanvo kan i la hna la lo tiah CDF Hakha Central Council nih an thanhmi a langhter. Hika zawn ah a caan kha ka van ka van nawl ṭhan lai. Zan suimilam 7 in zinglei 5 tiang ti si maw? Zan suimilam Kawlram nazi 7 in zan suimilam 7 in zinglei 5 tiang hohmanh leng chuah ti lo ding in CDF Hakha Central lei nih mipi sinah thanhnak an tuah. I mah kong he pehtlai zeidah van peh chih ka duh ti ahcun Thawng an thanhmi hi Hakha CDF ca le Central Hakha ca si lo. Chin mipi nanmah zawnruahnak le dawtnak caah nanmah cungah dawtnak a ngeimi le nan himnak ding caah thawng an thanhmi si. Zeirel lo phun i nan um i an thanhmi nan nawl nan zul lo ahcun ca an thanhmi chungah an langhter bantuk i ṭuanvo kan la hna lo ti si. Ṭuanvo na lak hna lo tikah Hakha CDF an sual an pal ti te hlah u. Cu ṭi nih Hakha CDF lawng si lo, CDF dangdang anmah le state anmah le khua le pengtlang cio ah mah bantuk tete an than tawn. Tahchun ah Kalaymyo, Kalaymyo ah khin Laimi tampi, Chinmi tampi zong sac ralhrang nih zan an tlaihmi an tor. Zan ah meithal an kahmi le tangka an chutmi le phone chutmi tampi an um. Zeiruang dah an tlaih hna? Zan ah night club kal a hmangmi, bar kal hmangmi pawl, karaoke kal hmangmi pawl tam deuh an si. Kan Laimi tampi zong na tel, Chinmi tampi zong na tel mah kong hi pehtlai i. Zeidah chim ka van duh? An tlaih hna tikah sac ralhrang sual kan phawt hna. Atu lio sac ralhrang sual phawt cia an si. A dik. Nuhrin covo kan chut i kan do kan kap. E zan ah vak a veimi cu sac ralhrang nih tlai ding in an vak peng ve i sac ralhrang chaw le va tu an nei ti lo nan theih. Phone siseh tangka siseh cu ralkap tlak ding in an tlaimi le tam an tlaimi le an kawlmi tampi an um. Cu tikah thawngpang kan media kan si ah na umnak khua le ram pengtlang hna nih thawng an thanmi na theih ko buin zeirel lo phu in na pa chih i nine club hna nan hei kal karaoke hna nan hei lut bar hna nan hei kal tikah an tlaih hna tikah sac ralhrang sual nan phawt hna mipi ralkap sual nan phawt hna mipi ralkap an pel lo mah zawn te kha cu sac ralhrang zong an pal lo ka ti ko lai zeiruangah sac ralhrang nih tlaih dingah mipi tlaih dingah sac ralhrang pawl an vak ti nan thei ko. Nan thei ko buin hramhram nan chuak in nan vakmi cu nanmah pal si cang. Rian herh taktakmi hna dah ti, ti loin mah numnak men le mah diriamnak men men i nai khalam hna i kal vai nuam ti pawl kha cu nanmah pal si cang. I cu ve bantuk in atu Hakha thawn thanmi le pengtlang khua dang ah thawn thanmi vialte zul kho hram rak i zuam u. Nanmah himnak ding caah le nanmah ṭhatnak ding caah thil an tuahmi si timi kha chim ka van duh chih. The Chinland Information YouTube channel cu kaa dang ngai nan theih. Midang bantukin nem tein le nanmah uar ci bia chim ka hmang lo. Zawnruahnak atu lio kan ram dirhmun nan theih. Zawnruahnak he dawtnak he mipi ralkap nih thong an thanmi le an kalpimi zeirel lo phun nih a ummi tam tuk nan um cang. Cu lawng si loin mipi ralkap dodal in sac ralhrang lei ah a ṭangmi a thli te a thlithup a ṭangmi Chin mipi chung zong Hakha zong kan tor. Kale zong kan tor. Nai zong ah sac ralhrang pawl an fel tuk e ti phun in Kale ah ummi pawl nih mipi ralkap inn chung ah khuachung ah luter sian an san ti hna lo. Sac ralhrang an fel tuk bai ngian ti hna i a ro lo te ah sac ralhrang nih an inn le lo an khangpiak hna i ralzam an siam ṭhan hna kha. Kan ral cu me awng hlan si. Nan ral hi mipi ralkap an si lo. Mipi ralkap cu an bawmtu hna dih na ca rianṭuanmi an si. Cu chungah mipi ralkap chung zongah a fel lomi tete tampi an um ve ko. Zakhat ah pahra, zakhat ah panga cu an um ve ko. Vawlei kal dan si. Chim ka van duhmi cu zakhat ah sac ralhrang nih zakhat ah zakhat an ral hna bantukin mipi ralkap nih zakhat ah zakhat na dirkamh ve hna timi nan theih ding si. E mipi ralkap zeirel lo phun in an thawngthanmi zeirel lo phun i tangka kan ngei deuh ruangah le thil kan ti khawh deuh ruangah zeirel lo phun in kan chuak kan vak tikah a kan tlaih khi tikah mipi ralkap hna sual kan phawt hna. Ka cun nangmah pal si timi zong kha tuzan ah chimchih ka van duh i i ralring hna usih, fimkhur hna usih. Cunglei he tanglei he tulio a him lo caah him te le dam tein um na duh ko ahcun fimkhur tein rak um law Hakha CDM nih cathanh an chuahmi le statement an chuahmi hi zul khawh le anmah he rian ṭuanṭi khawh ding in um i zuam timi kha tuzang le The Chin Information YouTube channel nih thanchi kan duhmi hna si. Okay, anyway, tuzang lei kan na ruah khom cu hin vial siseh law tuzan ah thawngpang mi vialte thazaang than khawtu ka van i zuam ṭhan te lai. Up here atu tiang kan YouTube channel thazaang a kan petu nan dihlak caw lawmnak tampi kan nei. God bless you all. Have fun, guys.